Alat besar ini disebut hydraulic grab, semacam capit raksasa yang digunakan untuk membuat dinding diafragma. Dua capitnya akan membuka dan menutup berulang kali, menggali tanah secara vertikal hingga kedalaman puluhan meter. Selama penggalian, lubang tidak dibiarkan kosong. Cairan bentonit dituangkan untuk menjaga dinding tanah tetap stabil dan tidak runtuh. Setelah galian selesai, rangka besi tulangan diturunkan ke dalam lubang, lalu beton dituangkan melalui tremie pipe dari bawah ke atas. Dari proses inilah terbentuk dinding diafragma, tembok bawah tanah yang berfungsi menahan tekanan tanah, mencegah rembesan air, dan menjadi pondasi kokoh bagi proyek-proyek besar.